tut gua̱r kɔc pi̱m yɔɔ bɔŋ. Kueyɛ kac. Cä kil kɔc tho̱o̱ŋ kɛɛl i̱ bi rɔ. Kueyɛ kac. Luɔk kɔc kɛ yuɔk go̱ro̱ go̱do̱th. Kueyɛ kac. Cä luny jiɛ diɛ kɛ yuɔk ti. Kueyɛ kac. Yuɔk cia kɛ dhɔŋ yɛn piny. Kueyɛ kac. Ŋiɛth thi̱n kɛ la ŋɛ̈nyɛ. Dɔ̱ŋ cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac mi go̱r update mi go̱r bä kam kɔn gua̱th mɛ. Min go̱r kam kɔn kui̱ man kɔn kiɛ diɛl kɔn dial tin te wi̱i̱dan. Ɛlɔ̱ŋ special man kɔn jɛ bä ruac kui̱ diɛn tɔn. Nek dee bä ruac kui̱ nɛn kɔn rɔ. Bä ruac kui̱ diɛn. Kam bä lat kui̱ diɛn mi tɔt ci mi dit. Go̱r mi ji̱ ram mi la New Kanas Vision TV. Jek go̱r bi jɛ share kɛ ni dial ko ba jek ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ko nɛ mɛ bɛ na wä luɔk gua̱n dial ti na thin ti gua̱n ni. Ko bɛ na wä luɔk gua̱n dial, go̱r bi jɛ share ko ba jɛ jek ni ti kɔ̱kiɛn. Jɛ ruac mɔ go̱r dial lar jɛ mɔ. Ji̱ ram jɔ jɛ thiek kɛ kuam mɔ. Banɛ tok, ɛŋu guanɛ lɔ, ɛŋu. Tɔŋ gɔw tɛl man gat kä la kɛn la kalɛ dɛ. Number one. Iwa, nine. Number one, dee tuɔɔk ni wee dee ram mi. Kem gɔl mi. Kem gɔl mi. Okay, okay. Thank you. Jɛn ti thin nɔmɔ, ko wä gɔy diaal tin jɔc wä, latkɛ man. Inɔnɔ. Ala jɛn, jɛ ram in first person in gaŋi kɛ mi kɛ riɛk kɛ kuɛɛdu kɛ kɔrun ti cop ba dɛk. Man daba a ya gaŋ kɛ mac, kɛ mi jiɛk, kɛ mi teti. But after, bi guur bi kulɔ ŋa̱c. Mi jɔɔc ɣöö man daba ram mi gɔaa ni jɛn kä ti diaal. Ko jɛ ram min gaŋ ni tëkdu ni kui̱ kädu. Mi kɛn tëkdu gaŋ ci level ti thi̱n tɛ ci dee cop. Bi kulɛ cop ko ci cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn man daba. Jɛn go̱o̱dɛ la dɔ̱ŋ cɛn mi jɛn lɔŋ cɛn bä wa tɔ̱ wa dee kɔn. Ban jɛ cɛn dee. Thank you.